Autonomous Council CEM arideng pen Koilamati Berong Block Lakha ke thomalong Kwardzai Tarlong ki phorji aphan Kangpu Lokhimon thorom aphan lam kanglit ke togabangpu Barnabas Dogbi lam klar kachipi Borjan Jutang Hawar Amai Pen Ingdeng Thongkep Zonal Karbi Youth Festival Surihini Ra Inkora Hini Mesen Pen ke pachun Ponji Aphan Do Desang Se Tirikam Pen Sai ke Klempon Kardom Pini Karbi Prime Time Bertang Ton Pen Arjita Pini Titini Phai Inkora Hini Ani Anelo Por Phai Siapor Koilamati Pathu Aklamalong Government of Assam under Mines and Minerals Department Pen Kwardzai Arlong ki phorji aphan chedon dunsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangari dengpen Kangpu pon Bangso Arlong ki phorji aphan chedon sarpen contractor David Phangcho aphan RPC Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangari dengpen ingpu ponlo Bangso Amaya Long Aluhi Sarpo Aman pen Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang MP Horan Singh Be MLA Bidya Singh Ingleng lapen EM's MEC Mines and Mineral Director Ananta Das Atum Chitongdun Maya Long Deputy Speaker Dr. Numal Mumin lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang atum pen lam theki jai pona tengke aprang ke labangso arlong ke lok arlong kang hupensi chojor bomlang seta non ke Mines and Minerals Department hin pen kachuningri ateng chedon dunsi pini pen ke arona teng choklim pensi phor pen sarkar atum revenue long popusi pangda long kachung long ajo chonghu po ba thekdunde jo ka thekdunde kamen ke Karbi Autonomous Council pen thangta laso tangka poisa long sita 1951 pen non antame Mines and Mineral ke Karbi Autonomous Council pe tangka poisa long lake central government a subject la pen state long ka share sita non Dr. Himanta Biswa Sharma pen chingwai ching sai pen si Karbi Autonomous Council pen Assam government chingwai ching sai pen si MU lada chetok lo lamdon chetok memorandum of understanding Hola so teng pen ke 60% bang ke Karbi Autonomous Council long po 40% bang ke state government long po la pen dambom pen si lan pinning 60% long po morning ke 70% po morning si ke 80% po morning si ke 90% po la nikan phong mong ke la ke 100% Karbi Autonomous Council phanange PG phansi state government pen in principle to kroil Bangso Amaya Long all nilip youth atum pen nilip arlo kiddu ki songla pen kaching thora son ke long dun de puthak kaddu kawe son crate rock an jongponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan pinpuralo pajirdun lapen kido ana sonta ningkan phong bong ki piponji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang pen ningjepon Until la only live you tum la 16 point ni do dakijong pon la bangso puthak nang pin puthak ta monili than lo la isi pen ka pichun je phat ningkan phong bong itu ani sibe ki ekune English pen pulo room was not built in a day la si ani sibe ki claim de donde la si ningkan phong bong isi pen itum ki claim ka pichun je phan thori la si pini ni tum all ni live you pen ke hangala lo je ne tum nile bahawa nile along riar lo stame higher secondary lapen degree college full pledged bangke nang pivek nang ji pusin tum memorandum alo lo jongpon lo Karbi Anglong arlo ke do arlong ke lo koila sangti hai hui an ke non pen ke Mines and Mineral Department atum si chepari deng pon lo lapen non pen ke akijoy dam delo masabvet setame government atum revenue long popusi pangda Kijut David Phangcho pen kache tongdun atuma phan an kachuro lamthe pajir pen mai pachun ponlo Bokajan pen ananterang Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong live Nonaka ilitumalong ka phere memia son mate chepajoy ki ia son puti ilitumari dengalong kido phone ta ison lo bonta nangli othek te kam othek the de pham bwasar lam the son cheman thek La son si non malom pinnangan atum aphia prang matha the pin pen
social media achatai long ke thok thap lapen comments ki pidun thaba jok mani ki hem kang sam ka che thap nang mania phan ke rat kang sai pawai kang sar lapusonaram ki kai ke ta jurun e lason si ke damtang iroi roi ni malom aprang inut Barnabas tokbi artaning kan trainer kep abang pu so arlo amen pen Facebook ingpu si lokhimon thorom aphan lam kang ther ke tok dun pen Facebook along comments ki pidun pen ajok social media long hur pachodut lo bangso puthak penangan arni pen alang liphan ritar liponsi kedam tang chiti ni phai ingkoi rai siani nep check lo nep check pen kachuma thave ga bangpu Barnabas tok bila pen adonarap anparta inglong chingri soarlo amaya tum pen inglong chingri adowana long chingwai chingsai pado ponsi kichok cheve ga bangpu aphan Barnabas tok bi kichok chelam the chikubir ponlo mane so comments pilo nili pitong matha ne mane kachor so sarlong saide apupik mang ke daga comments amat si dunbom ma nili tapi matha ne confused lo amat pichai lo pidet pen la support chilang la phi ningchere no lo amat private takali amat si aluso account ko amat phi chephere ma la so pidet pen nili chidele phet comments sa 1 minute anda we hada kibi sitami la anani ni ta chini delo hala tumang ki tenlong tumang ke koma amune ne chini ne ni lidan chini ba me same screenshot and that ama hala also pen econo join ni penaksi ama hala abange photo ben bache rok chama bi ko rostami nili kuna chini ne join ni se ado beta also fansi kiri mate tenangana tumke rilo langselalo sikami abange also fan ke thanglo ke chokche ave chi non ke nili non ke bang jilang ke lason klang pelo la pen non ke bang jilang yong si nili lason dokok pote nili phan pisi nang wiling nang ima la pen nili asimes tame nili tang ko polo la pen da lukhimon adwanong stame nili stame arna mangno dia cho hanga phan nili las tame bang ko la pen dia cho hang ko nili ni chipathik lo lapen non iprang ke bang jia por hut lason chumatha thelo lapen solangdo karbiara da phan dia chohang ponsitami padosi pini lokhimon inglong chingri adowana long Barnabas tokbi amithang ka chumatha odalam dia chohang sitami padopon news report Carbing Online Lakhain ko ra phonilip MEC constituency kaparlo choki hola indoor stadium along kedamtang chiti ni phai ingkoi rai si anerlo por phai krehini aporpen World Peace Day talondun Indo Global Social Service Society mate IGSSS lapen Assam State Rural Livelihood Mission ASRLM nilipatum pen patur piponsi International Day of Peace mate World Peace Day pirthe adang akatalon along pachetondun si nilip ahawara long tami talondun lo Labangso katalona jai mekalong aluhi sarpo man pen nilip MEC pobitro rongpi chetongdun lapen man pen kedo Reverend Benting Teron Maipu Karbiang Long Peace Forum ate KAPF nili BJP Mondal Committee Kongchon Bang Relief Son Teron MS Koilamati Lems Kongchon Bang Mohan Teron ake haipi Amrita Hansipi BPM ASRLM nilip Jackson Milik Project Officer IG SSS Karbiang Long atumta chetongdun pen mission pen World Peace Day jamek pachun pon temelong lo World Peace Day Catalona hut Karbi cultural dance Rengma cultural dance T-Tribe cultural dance Manthai cultural dance Assamese cultural dance lapen Nepali cultural dance itami soarlo tumahin pen paklang pon kaddu kawi bang pharo isira phokep sose armu chetong dunsi International Day of Peace mati World Peace Day talondun lo pen ki joy pen scooty long lo alang tung akam ki claim je phan alang tung group along kedam ke wang lahai ka tu ko we akam ki claim je phan bang krehini mohila tung han scooty sita me pilo thingla som data pini enterprise phan food processing enterprise phan micro enterprise phan seed capital ki pilo lahai ka tu ko we scheme pini itum BJP sarkar wang that pen itum singhonai prime minister ang prime minister man that pen si editor Mohila tum pan setame self help group tum pan setame
ASLRM pen mate Assam State Rural Livelihood Mission pen ang tumhan isya kirap kipilong laki aprang itum thekam long li lapen nile palong kaddu kawe pharop lira troxy kebra sirkep self help group do a group tin atuma phanta methang kireng awar saimati woreng awar saile avidet pusitami joy kia towar pen ason kithek lasonsi komani ke tharve achar kaselam komani ke chips kaselam ason kapre kithek arlo somar bang phia tumdo latuma phan la anso se kapaching thor ponthu bomji aphan isi lahai sai dengpon lo puta maelong ningchi ponrenti labang so Jokyola Indoor Stadium long kepa do a program like a International Day of Peace mare World Peace Day bolo abang so World Peace Day like that nili power chotali montane bird khadang ta pini ke World Peace Day celebration ani ba asla so pacha tonon si pini Indo Global Social Service Society tum stame la that ASRLM la pen ke Karbiang long peace forum tum panel tum collaborate kuri sil bang so jai meg deng ponlo then abang so jai meg long pini man ke do nilit MSc SARS tamena chatong lo apen ke Karbiang long peace forum chairman okay hi Reverend Benting Terwan tamena yang chatong lo apen ke claim rapet BPM ASRLM nilit lo apen ke lang revisang hotum apen hiltum IG triple sa hinpen nilit project officer lo apen ke community mobilizer lo Humner kep so se scooty cadre satuma phan pipon labang so scooty ke rong at to hanu malom ke than ke paching damji aphan mate awareness ki piponji ke dam ke wang awar sai ki piponji aphan si pipon lo mo la so sai claim clay polote puthot chewoi dam nang po puta than pon Block pen BMMU nilit ahin pen PFME seed capital Prime Minister Food Micro Processing Micro Enterprise to member tumhan enterprise chingku pen jenika chips taho ba achar pulo packaging guri pen jorbom ali chipa dorbom ason pen si sarkar hin pen ta kirap ipon lo jeniba seed capital alang itu phan angkula a business bang angku pachar jap thupa mika ji paching thur thuji guphan 0.5% pen asap kirap pajir pon lo la sipini nitum beneficiary tumhan an ta seed capital ba check puron pon lo angke sarkar hin tumnat pen scooty ke ron cadres nile BMMU tum ahin nat pen si pini yani sarkar tumhan MSc sarta dolo tumhan si kechoro pajir koila mati pen Samson inki Karbing long live kedam tang chitini phai inquiry siani borjan jutang hawar Karbi risonim so rongaje balijan mate sangti langso ahawara long kibi ponji adi maklong along an pherangke atum pen kahumri pedodamsi tirikam pen do de sangse sai ke klemason si theklong borjan KCS jonamai phunangge pachini dona tengki labangso rongaje aparman ki kim kerang pon kedam tang chitini phai krep hopen sainang pangchengsi tangji dok anlo pining Karbi risonim so rongaje abang katalon project thekpon longji athe japet jahoi border adim pinaga pot penanga namuluk lapen manpeng ke dotumta hawar kilang kangtung dokok penapot armu chetong aphai baji adu ya hoya dim penapot rongaje sek kedam ki joy keji aphanta borjan jutang hawar amai pen chisik pon pemelo puta nang pachini pontru lasi ahoget lason helo nilitum ladaga bang kopi polone pininga ningkana bang nilitum ladaga bang isi anongnam kache thang somdu athel ladaga bang e longri long parke chedai akapteka atumpen lasi hola so longri long parke chedai long sitame nilitum ilitum lutema ang tan pen nangkelang dunia Karbi tumta nilitum long junela long hetame lambeta nang palidu laso lambi berta nang pali lunsi pi lapen pini ke pacalai bang pu lapen ke lamarjan ke ciparjan latum aki thekeri sitami ladak nilutum long nilutum ban apor nang pipon tha punitum ban ladak bang lam the nang pali hasila solam the long puthak tami nitum junior kidwana korte tum nili che chun bang jona sing tok bi pencheng lok nilitum dun mai pu rap chun bang lapen dak diri kama mai tum nilutuma amai pu lapen chun bang tum benda chingwai lo hoget kalang lo ilutum long ta dak bang ke khai kachi krek pen kachi pet kachi dai long pen nangkelang donji along ri long pata aning ki hang ta dukok lo
Bokajan pen Ananterang Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Live. Lakhaing ko rapo nilip MEC constituency ke parlo Dokhora Baptist Amondoli pen patir piponsi nilip ahawara pharman first inter denomination church soccer knockout championship surihini ra inkorahini ke pathu ke pangcheng pon kedamtang chiti ni phai inkorai siarni bangso ke pathu pangcheng ponsi team plian pathu ponlo labangso ke pathu cheng chaprang Dokhora Baptist Amondoli pastor Rupsing Singnar pen Bible pot lang ponlo Hini Timothy angdeng pihini angdeng so pholong pen lapena phi ke pathu ke mesenji aphan arnam ardom pon pensi ke pathu pangcheng ponlo ke chengsi ke pathu pon borlangso Baptist Amondoli lapen Corinth Amondoli pensi pathu ponlo Corinth Amondoli atum ke pathu ke thek muchora jok golni an pi ponlo borlangso Baptist Amondoli atum ka chituji aphan bor ilo bonta gol thapon un isi chitu pon un edalo lapena phithu ke pathu pon a team lake Dokhora Baptist Amondoli a team lapen Rechomili Baptist Amondoli atumsi pathu ponlo Dokhora Baptist Amondoli a team atum ke thek lapen kangtang muchora jok gol pho an Rechomili Baptist Amondoli atum aphan thaplo seta Rechomili Baptist Amondoli atum kachituji aphan bor ipiklo bonta Dokhora Baptist Amondoli atum ke pathu ke thek muchora jok gol isi ta chitu pon thek thedalo ke pathu ke thekna ya terana tuma phan nong e jokta ke thik pi pondo ke chengsia nong e tangkasuri kep la pen trophy aduna phan tangkasuri trok la pen trophy si pi ponji pusi ke pathu ki bi pon atum pen nang pachini dun choki hola pen Sonjit Crow Karbing Long Live Pini Karbi Prime Time ke lapon se kang tonik lo